Dolamara along taon namin pen midu kirong anam kepa badare rajok Dolamara aratatum taon nang ni pusi kachisong pon. Kedamtang Phaikuni ni Phaing koirai siar ni lakhaing koirai trok Duar Baguri constituency ke parlo Dolamara taon namin pen kulat la pen beha kachokle matumalong akili midu kirong anam kepa bad pegajok Dolamara arat angkang pipen nitum taon nang ni Dolamara taon kedopen aliawi pusi kachisong padopon. Lasolong pini Dolamara taon along ong dungarat pen kachisong ponang koki lapuson henlo. Kedamtang surihini ra ingkoyaning kanahut Dolamara angkang along taon kiparlo along rongberong tha kaching bai chingsai abipin pensi Dolamara taon nang bilo. Laso along sitami Dolamara along taon nang kibiko pen Karbi Anglong Autonomous Council pen Thangnat kaching thor amo avarsai avipin penki Dolamara arat penki taon pek thekthi pusi lasu kachisong dengponlo. Athema taon ki parlo pulote taon along kupisi kenangji make maduta chinilo athi non Dolamara along ki taon along e kisombek adim along matta thangnat ta avarsai kimi avipin lang. Athi tuwar misen ave kulat misen ave school misen ave hospital te bokterai misen ave ambulance ave choklem chodam ki misen atuwar ave laso along non bangki kiduk deratum beha choklem chot atumalong si arnibang taonamen pen midumati kirongaret lapen anam nangke bat aret puloti kosonsi taon ki paman unpo lapen nona bangki midu piun elo Dolamara ki taon amatsi nang nilo pusi lamthi chipak langpot laso along Dolamara arat pen Dolamara police station an palisi Karbi Anglong DC kupi SP kupi lapen EM atuma phan lamhoya lupi pajer damlo. News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Municipal board lo biche song nang kok lo peni tu procession ke bang nang kok peni tu bai rong ko ra trogarat pini ke tong rong ko ra trogarat ni tum Dolamara town committee ro parlo namang sorong anarat ki pini ke bang nang ni tu ni kang ni pung lo athige ni tum mo so town committee du yi tu alayo ko met kalila mani tu arta mangalila usomar le bihe ko asong taxi no ni tu ki bihe au somar asong thak thak la mani ni tum kiching thu la ni tum ki dum de rat sai se la pe ni tum thangta our side thangta ki me our side ve sina aposi town lo ge dudun ji ni tum chelon le lang la pe ma so Dolamara town ke bi te chelon le lang ni tum ke du chelon le chot kali a town ke bi ma ta chelon le lang athike dak thangda ve so lam no mohe ta pe an tum ningilo athike dak beng ve post office ve lapen ke school mission school ve sige chelang hem mission ve lapen ke lapsono taxi dak bujar angbong thetana restaurant sonda ve lapen ke muni dum eju nang do kok je dim aju ke spek ke sang ko ya hem apal sont abar site ave lapen ke dak matru town committee tum ke tax ke ro ve re thang da vida itu theklo lapen ke adu ko vi hol mu chu jor sa me tax ke ro ke kidu te ra tum pen lok se ke room lo por si ni tum ning du pik lapen tum therang me asona tha por si ni tum han town nang me lapen ni tum bang so Dolamara town ke ni tum ka chunuri la han lo kene Karbi Anglong team Karbi Anglong Dr. Tunyam Han CM sar phana chunuri lo alang li hin kan nang lang dunra bang so tom ki fijak dia phan alang li phan chunuri padi krem lo principal secretary Karbi Anglong lapeng song thak se tum district commissioner madam phanta chunuri lo phan lo jela bang so tra ding pe ni tum phan mo so sound no fijak song te ni tum lo song sin ning hang lo lapeng ni tum lo bang so town labang so town ke dogana jong ni tum kalip song thek ke pon ma ki du ko jong si ni tum ni likhi ko ko te un da hai mo kan ni tum ni likhi ke visai se ki duga arang se por si ni tum town ke du tum thek athi ke text so pik pik ji lapen ke longle khajina ki so pik ji lapen urban area lapen ke rural area labang so lam do por si urban area si chiplang da por si da ke yat text pina ko hem pena jok lapen ke hem penon lapen ke chupang re pi pen se tamaka do ang ton pen si text pina so por si ni tum ni si mu text pina da le ponte ni do hang nang sis de ko
lasi nilitum tahun ke nilitum tu deh pusi nilitum ke ni ngalo dalam mera wat pak pen labang so tahun ke tidak ni pusi nilitum ke kacesong lo lepas labang so kacesong nilitum plan politik ke nilitum cekat ke lepas ke nilitum cesong bom je lah kata nalitum ladang itu nilitum dia bang ke cetong ni bon pusi nilitum ke bang lo bon tu tala si pang untan lo chairman pendang lo anton da officer staff tu tai ni te feglong le lepas nilitum ke pilot dia cetong lo lo kopi polo in dalam sono je alang itu isi je kecil terak lo pencet terak begini je alang itu ke klaim avedet ason development kam ke klaim terak le pin pen taxi ke rumah alang apa sih non rada ningi tilo bukan ke alang itu cici ni lo lepas najok salang tu ke terak penajok sih kata hai lo je dak dilitum dolomra problem dolomra tahun problem laso jo ini nilitum pinangan cicak nang lo athe party lo nilita dudut buai fit sitame kisumana ilitum IEM atum asabo kici saida sonda citeklong lahai pen joini ne ko son ne laan kicing wai sar ke dilit pen da thegunde lasi laso kicing wai sar ka ve joini si ajat asonta dun erlo pusi nilitum pini ana pora banke mathalo lasi pini nilitum town nangbi ningkan pli elo ningkan pli ki parlo lasi laso ningkan pli long ta nilit hek long le gari hum nam lok chot la pen ki thek long bang la hello ki duk ke la katum cho som cho ya a hormu ke cho jor ke cho pang reng a hormu ke cho jor la hai long si a text ki rung dun si nilit hek long chot ani wang ta la so text sa bang ke ku we punon parok yam phong punon thesu punon chek punon la hai ki dam anta la alang litum rung dun la lasi laso abang ke nilihin abang nilining dogrunde lasi alang tum jong si taun paching thurji pukiwan binong puasonte la ningkan phoke son bak hala government hoi pen si wan si ili tumaphan ki paching thura awar sai nang pijima pu lasi laso awar sai ki thek long le joini si pini dalamura sor dalamura rat atum aning ki pung bang la hello je nilitum laso akisung pena joini cipajok thegi mene pusi ilitum dak dalomra public tum thursi pinang an akorte tumke injir tumke dak dolo lasi pini ilitum malong thana do lasi thana long si DC kupi la pen SP la pen ilitum IM to kupi anda ilitum la dak pen si pajir ponsi alang litum phan pali ji phan chuniri pon lasi non nilit puji pu bangke dak dolo maratona biko lo sita metron ke doji bang aron bang abi yalo pemane ni oh la bangke mo ilitum akorte thane lo lasi dak ilitum town ki biji aron kom chola mane kom chola mane ave pilna la dak le kang thir nai adim ke nangli tum dak lo ma kulat thek long ji along tin sitame chip bag roi pen na bhere aki theve lasi town pulepote isi chip bag roi chot ke town chimanun emapu ili tum town nangli tum non nangli tum kado ga veta injir tum dado korte tum dado benga veda da joine lata nili tum pin nangan kichi song sitame nang chi song dun no bang avedet laso nang kuri dun no bang ave joine ili tuma angjir tum non lom ke arlo so sarpimara tum si ajad agut dado ajad along sitame ala arlo somar tum lun ke cho en punon ajat punon beng ki chidam nangli tum dakpen theklong yi dadhora pen dak dalomra an phokep inut aku dakpen ha borjuri an phokep sitame ini tum ake thek sera tum yong si do pute 9 kilometer ke phokep en long le rona teng pen ke sitala town punachi pu hala tum 9 kilometer pen si sika phokep an ke an ini tuma angjir tom phan ili tuma apai tom phan latum biblu sobedan ke haru hini ana tangka citunang hala dak akam chu noi chun che noi sida dak dolomra lok ekdam bojar pen sida me haru si atangka ke alang litum ke dam ke wangsi yan ponda la haya joine ki sum pinila la haya tauna nangki bi atex kirung chotakali la haita chilang le chikun ke ladak vidisia member da dolo town chairman da dolo VDC chairman da dolo sidala hai rada tu maphan
kipa joy keji rata tum phan akisung dokok ji kwa problem bangke ili tum IEM penching YC nang claim nang ye polo ningkan phoge ison back nang pachun tha kwa bangsi nilitum ke nilitum ningki punglo lasinon nilitum laso akama bangke chun cheti ka bangke ot sinang pusi rong agamura tumpen kaddo ve mekar methur tumpen dak alidar tumpen kaddo ka ve chi song sinang pusi nilitum pini bangke ke chi song nilitum no ma taun ke dengunelang lasi anom munang do et lo lupute ilitum hang tingai nang nimapu lahai ke bang tax kirunga align mati lasi anom jongsi nang do et lo ilitum dak industry do thana do lo court hanan velo office PWD office an velo daket hang office ave beng avelo hang avelo ilitum kaduk ka vetat la so area banke non mat ki duk dia tum sai de posi dengu nilang posi nilihin pen kaduk ka ve rat tum ta nang pulo la so nilihin pen ta matha dolo tanda nali la ilitum lukeli em hanali kupilo message gantung nilitum lukerium sigivan nilitum non lukerium sigivan lo lukerium mate education EMC la so a town wan lo sitame la so town wan det pen pini arni ta town line ko sonsi munit atum phan kipaching thur nangi ma pu bangke nili ke thek long le la so joine si nilitum non protest nang ko bangala hello je athan town ke wan bangke me olo pusi nilitum ta dihusi ke matha dunang koklo lasi non bangke la so town nang ki le pen thoke rat atuba phan si kichurung lo lasi nang litum phan mon nili nang than lo chekta rong asor ki long nang ji pum thong kep like ba bosi non bangke siga kepen siga pho ta rong asor cheka kichojor tum ke long la dak la an akisung lo munit dakar bar pu ave pin lo ar long theng pi theng lo akdam sangti jora thai ave kam klema thai ave pin lo munit atum akisung non ma chichaka thai usomar school pa charlie ji phan pini akisung sai delo Ciduk an ke ladak elit tum dalam merat duk nai lo pusi non nang litum panili media anong berapa rong dake rong ingkoi ratrok lapen bagan bhag do nilitum to kompe sita rong ingkoi ratrok ke la bagan ta isilo kaddo gabe la an pen rong ingkoi ratrok do Kronjang chingroma mai KCA atumpen difu club along kaching vaipon. Lason si phaikuni ni phaing koi rai CR ni difu club along kronjang chingroma mai mati thi hek pen KCA atumpen kaching vai padupon. Son si bangso kaching vai ponang kok laki tiripi lapen kadu kavi atokan no terona kora tumaphan kapang rum ponji aphan si laso mai padupon lo lapen alang litum phirangke atheng no nang pachini don lake ahawar tin pen banghini atumaphan executive member ing vai pon lo lapen alang litum kaprek arani si mai phu lapen chunbang arpu ing vai ponji puta nang pachini don lapen bangso mai misen mi et pen pajut pon tangte alang litum pen kaning chia lam thile arjupon iksina ke tilitum kronjang poloteron kajing rumah mai dadak dipu laso terang mana klub long sidolo pen ke pateng ke do boleh je pakali along retin pen tum je palo song bong ke primary bang kan tong no ni lo the tung gari mon tol ke bang siksa pan jok sita ke je pateng pen ke along ten ta ji tong don thai lo da je to teng pen jing vai jing sai ka do velo da si no ba ke apna ta committee ke dolo na ne kron na mana ne tro na jing rumah mai ha dolo ta da ta duji mene sita pangrum pet isi mana TDP amai keseng ponji apa miti central committee la TDP amai keseng ponji apa sih pilih tum ke klang do ke kroi pon lo la se along tin da bahini ni member da pona eng bai pon lo la pen tak do lo la pen so se praping pen isi executive committee do po da mo si da ma se mai phuma ke klang bang phuma la pen yang kiro mai dan belum suki klub mete da terang along si West Kerbiang Long dan East Kerbiang Long dengan pertapu Islam itu kan, kalau
Kadung kami Keronjang rumah mai pen pakai di polisi ini pangrum pun pen ini sumet kecing wai pun bang ke mau ni perang bang ya pala dah ini dia mai seng bang ke nang suatu ini dia tum Keronjang rumah mai dia mai seng ya pan dia tum milip ni hang itu akan berpan antar itu si men market mata ama men apa lo si non ke bang ke alang tu majori ke pun pun si itu kadung kami Eron nang pok, cing hon tegi lepen, jalan tegi pansi, kalau selesai yang deng ini deng kotor. Eron cing rumah mai dah dokok lah si wet tong tak dokuma Keronjang si wet kuma mati. Labang ke jadi tipe orang si ceperai pun tu, kalau mengira kan mai long macam ceperai pun ada, jadi juga mai long si Keronjang, kita Eron, amen ke si wet itu pun, sila jadi tipe long si ceperai pun. Itulah isi Keronjang cing rumah mai kepatir pameji pan. Arpu ini hai kecing wai pun sonto rumah. Arpu jadi tipe mai long seru arpu pun, lagi ni amen bahasa wai pun.